Kua roa ngā hapū o te rāwhiti o Rotorua e pakanga ana kia kaua tētahi huarahi matua hou e whakatūria ki ō rātou hapori. Nō reira, kāre pea he kupu hei whakaatu i tō rātou harikoa i te rongotanga ake kua ūkuia te whakaritenga i tau ki te whenua i te tau 1963 i noho mai ai taua whenua hei papa mō te huarahi. Anei rā a Hinarangi Goodman. Nā te rongo kua ūkuihia e te umanga waka o Niu Tīreni te hangarori ki runga ki ēnei whenua tata tonu ki te moana o Rotorua. Tutuki anake i ngā wawata, arā me ngā moemoeā a ngā hapū o te taha rāwhiti o Rotorua. Koa rawa atu, koa rawa atu te ngākau, koa rawa atu te wairua, koa rawa atu ngā mea katoa, ngā mea katoa. Tēnei mea te ngāngara i. It really was a designation, a line on a map, put there in 1963, and it stopped any development. So now we've got certainty for the hapu, but also certainty for the east side residents about what development we can now put along Tenai Road. Mai te tau 63, kua roa ēnei whenua whai pānga e kānaenaehia mai ana e te Kaunihera o Rotorua me te Tari Hanga Rori o Niu Tīreni, nā te nātia kē o te rori o Te Ngae e te rahi o ngā waka e hāereere ana ki runga. Engari i kaha whawhaitia. The local authorities, central government, they were looking at us but not seeing us, listening to us but not hearing us. Ināianei kua wātea te wā mō te hau kāinga ki te whakamahi i ō rātou whenua whai pānga ki tā rātou e hiahia ana. Ko wētehi o wā tātou nei whenua ki tēnei taha, pai mō te papakāinga, pai mō te papakāinga. I tēnei wā, he 24 miriona tāra te rahi o te pūtea kua whakawātehia e te kāwanatanga hei whakawhānui atu i tēnei rori o te Ngae. Engari ko te pātai kē, mēnā kua tutukia pono tēnei take, e kore anō e whakaarahia ake ā ngā tau kei te tū mai. He tīmatanga hou, he huarahi hou. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.